channel aku Vio Sabit React. Jadi kali ini aku kembali lagi untuk mereaksi Selviama lagi ya, Selviama, dan ini masih cover sih, masih video cover dari Selvi, dan ini featuring masih sama Enda Onci Ungu menyanyikan lagu Cinta Dalam Hati. Jadi ini sebenarnya versi, ini sebenarnya lagu Ungu, cuman dibawain versi cover oleh Selviama. Dan sebenarnya aku tuh udah dapat notif sih dari tadi sore, karena rilisnya itu mau maghrib banget ya, jam 6, makanya jadi aku baru bisa ngereaksiin sekarang karena nanggung gitu, aku sholat maghrib terus isya baru aku bisa ngereaksiin gitu. Nah, tanpa berlama-lama lagi, karena aku juga sudah tidak sabar ya, ini project duetnya Selvi setelah kemarin cover lagu Takdir Cinta. Nah, ini sekarang nge-cover lagunya Ungu langsung gitu. Oke, tanpa berlama-lama lagi, kita langsung saja kali ya. Tiga, dua, satu, go! Penasaran banget. Enak banget, itu baru mulai loh, baru mulai udah dikasih serangan mautnya Selvi barusan ya. Dan juga di awal itu kayak rada-rada agak nge-jazz gitu ya, dibawain sama Selvi jazz atau yang rada-rada kayak swing-swing kayak gitu. Oh my god, aduh gimana ini ya mau ngejelasinnya ya, oh my god. Dan setelah pembuka tadi itu bening banget suara Selvi sampai detik ini gitu ya. Oke. Bentar, ini tuh masih, dia tuh masih main di nada rendah yang kayak gitu selfie-nya, tapi apa ya? Ya biasalah ya, ini tuh kalau misalkan kita dengerin versi aslinya, versi yang Ungu gitu, kan itu bener-bener kayak low banget karena kan ya nada rendahnya cowok segimana gitu mesti ya. Tapi ini selfie tuh nada rendahnya low note-nya itu enak banget loh, enak banget. Dan juga pembawaannya tenang ya, Selvi pembawaannya tenang. Dan apa ya, aku bisa bilang sih ini tuh enak banget di cover versi female versionnya, versi wanitanya gitu, mengcover lagu itu enak banget gitu, aduh parah. Oke, harmoni sama Onci. Enak banget. Diriku di sini menanti dirimu. Oh my god. Gila sih. Itu dia apa ya? Diimprove sama dia, diimprovisasi sama dia di bagian dirimu itu, karena asli. Meski ku tunggu hingga ujung waktuku dan berharap rasa sekali ini
banget. Jadi apa ya? Gila sih. Ini sih merdu banget, enak banget. Aduh, gak ngerti lagi udah. Aku gak ngerti lagi udah sama penampilan, sama cover selfie yang ini, dan juga tadi tuh apa sih lagu ini tuh kan lagi viral, bukan lagi viral ya, udah lewat sih ya, udah lewat kayaknya sedang viral gitu karena dijadiin sama topik Jemima Challenge gitu ya lagu ini. Dan tadi tuh mohon maaf nih, aku malah langsung kepikiran kalau misalkan selfie itu bakal apa sih, bakal ngelakuin Jemima Challenge itu ya, untuk pas yang nadanya dimain-mainin kayak gitu tadi, untuk pas di bagian yang tadi. Tapi ternyata enggak, ini tuh bener-bener versi asli, pure versinya selfie sendiri gitu. Dan wah, ini sih parah, aku udah ngerti lagi sih, udah enggak punya komen lagi gitu ya apa-apa. Oh my god. Itu dia akhirnya, cengkok khas selfie keluar juga. Oh my god, Selvita, kabarnya apa kabar Selvita? Apakah anda baik-baik saja melihat part ini? Oh my god. Jadi meski ku tunggu hingga ujung dangdut lain yang ngebawain versi dangdut, tapi dangdut koplo sih ya kalau rasa aku, karena lagu ini kayaknya sering dikoploin gitu sama penyanyi-penyanyi dangdut gitu. Cuman di sini tuh koplonya tuh lebih eksklusif gitu karena diiringi sama gitar akustiknya langsung sama pemain bandnya, langsung sama pencipta lagunya Enda sama Onci. Jadi itu tuh lebih kayak versi dangdut tapi lebih kayak eksklusif gitu loh. Oh my god. Dari awal sampai akhir tuh dangdutin, gak kayak gitu. Jadi plus aku suka banget sama cover yang ini, versinya selfie tuh gila sih, parah banget. Udah gak ada obat. Oke. Sambil selingan tadi
dengerin musiknya sambil ngedengerin covernya. Jadi udah nggak ada lagi yang harus aku komentarin karena udah terkeluarkan semuanya. Paling segitu aja sih reaksi aku untuk Cinta Dalam Hati cover by Selfie Ma featuring sama Enda dan juga Onci. Nah, dinantikan ya, aku sangat menantikan project-project Selfie yang lainnya pasti akan seperti apa, karena aku penasaran. Dan kemarin juga pastinya si Selfie pasti bakal sering diajak collab gitu sama orang luar atau penyanyi di luar genre dangdut aku rasa. Oke, paling segitu aja buat Selfita. Terima kasih buat sudah menonton video ini. Jangan lupa tinggalkan jejak dengan like, comment, share, dan juga subscribe. Kalau misalkan teman-teman suka dengan reaksi aku terhadap covernya Selfie ini. Jadi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.